Un songe m'arracha en sursaut au sommeil. Je l'écris sur le champ pour conserver intacte la force de ces images. Je laissai tomber mon vélo dans l'allée du cimetière, où poussent les thuyas, des cyprès et du houx. La présence des tombes me donna l'impression de revivre. Je connaissais ces pierres, ces cénotaphes chargés d'offrandes. Je me faisais à l'idée que ma pierre tombale était camouflée par le grand cèdre du parc de la Maison des Pages. Je me hâtais, vêtu d'un linceul, les cheveux flottant au vent, l'esprit désagrégé, convaincu qu'il fallait savoir à présent, après tant de temps passé à revivre sur terre. Que signifient ces mots à présent? La pesanteur, l'inertie, être né avant la naissance, une habitude, une force. Plus rien ne pouvait me réveiller. Dans ce présent sanctifié, je retrouvais les impressions d'avant, identiques à celles ressenties face aux sculptures, la porosité de l'âme, le pressentiment de l'éternité, le désarroi en pensant aux êtres disparus, après leur brève existence. Plus fort que tout, j'éprouvais ma venue au jour, puis ma disparition comme une brûlure du feu souterrain, embrasant la terre avant de céder à son appel. J'atteignis la partie neuve du cimetière. Léo reposait dans l'océan de la terre. Sa tombe était grise et nue. La crinière flamboyante s'éterniait dans la boue. La lueur de l'aube s'inscrivait entre les signes gravés sur sa stèle levée vers moi, comme l'est toujours le visage de Léo. La date de sa mort se reflétait sur l'herbe mouillée. Un chat noir sauta sur la stèle, me traversa avec une féline prévenance. Je l'enveloppais lentement pour le figer sur place, tout en contemplant les dates jusqu'à ce qu'elles se mélangent dans ma mémoire. Quel effort pour lâcher le plaisir que procure le ruissellement du temps. Je me figurais un de ces états de volonté qui m'ont tant aidé pour entrer en liaison avec les illusions. Le chat miaula et bondit dans la nuit. Je n'avais plus la force de dégager mon vélo du sol. Il n'avait jamais été aussi lourd. Une intense concentration, et je l'enfourchais, pédalais de l'autre côté du mur. Je volais vers la partie ancienne du cimetière, aussi paisible qu'une ville endormie, sans la conscience de sa destinée. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ce qu'il aime, il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne, et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend, et il efface tout, les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodiges, avec des craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Maurice Carême. Dans le ballet des instants, sans hasard ni destin, se tisse un lien d'or pur comme le matin. Dans chaque sourire, dans chaque regard, réside la magie où l'amour s'égare. Dans l'élan de la vie, où le cœur se déploie, s'éveille la bienveillance éclatante de joie. Main dans la main, dans un geste d'amitié, se façonne le bonheur en toute sincérité. Dans l'écho des rires, dans la douceur des mots, se construit une convivialité comme un écho. Autour d'une table, autour d'un feu ardent, se partage le trésor en riant, en aimant. Car dans ce grand mystère où se mêlent les parts, il n'y a pas de hasard, juste des destins là. Dans l'union des cœurs, dans l'élan du partage, s'épanouit la vie dans un doux voyage.